Popek to specjalnie dla ciebie. Dla prawdziwych kobiet. Do prawdziwych dam, dla prawdziwych kobiet, a nie dla tych szmach, co stoją za rogiem. Tą piosenką was pozdrawiamy, z wielkie złożone pani. Życzę dla dziewczyny i piszemy dla was numer. Tak miłosny list, druty pocałunkiem. Stawiamy tu pracownik w postaci kawałka. Prezent na dzień kobiet, to nasza szczera gadka. Dobre dziewczyny, trzymajcie pasą, głowa do góry, kochamy was za to, jakie dokładnie jest w piosence. Pozdrawiamy was dziewczyny z całego świata. Popek, Borikson, Smorągi, Alibaba. Ziemny do zrobienia dla każdej matki. Życzę pozdrowienia, Szymon z Albanii. Prawdziwa dama to moja mama, to moja mama, moja mama, tu do dzieciak, od końca świata do końca świata, do końca świata. Prawdziwa dama to moja mama, to moja mama, to twoja, pracują dzieciak, do końca świata, do końca świata, do końca świata. Lajkujcie mojego fanpage'a.